Hawu, raus mfowethu. Vader. Ndoda. Sikuhle bawo man. Khona mfowethu man. Usena kuwe man. Ngiphileka bawo. Sisiyali. Siyali. Khona ingako. Njani yasisiyali efondini. Uphuthu nini wakho ubita? Ayinguwe wedwa kaloku Vader lapha. Hayi bo. Khona enye into efikileyo apha. Bona faka ezaweni. Hayi ndoda. Man Vader man. Asingathethe ezo zinto. Thini efondini. Thina sibakalayo sinoneza efondini. Shaya ngefoni. Kokeli! Kambela kuwe! Kola nje inetakuda nisengayo. Nikachigera la nanula nika akulizo. Agora kusipala kusona babo. Athuthi. Zile ro. Yo. Alwana lisera la nwana ka. Mina ngakubela utshela abantu bele nemali yakho la. Yo. Ngibona. Tshwathi sayi banji hostel. Hayi fondini. Sebenze ithuthi ngitravel la nwana. Hayi bo. Ngingaka yala nwana liya. Hey, wona ngumshito right tano. Yu ro ngala bana. Ngathi ngoyiqotha tathu kodwa wazi ngilo sister Africa. Wona. Hayi ro ngala bana liya. Ngumshito. Ro ngala bana. Ifikithini yapho ku. Ngoba ufuna umsebenzi kalonda mnikana wayesebenza kakuhle ngoba nje. Bathi, asithemba tathu. Hayi ngalo ithemba. Sela la nwana. Stop nenyana. Akubela yini into akubuza. Akubela nokutya lapha. Hayi bo. Kutyo. Hayi. Kodwa ngosini mashita ba. Tathu. So tathu bayikuthula fakene ma. Okay. Ayela ma. Okay mashita la. Okay. Ndikala. Aya papa. Setina hap. Zino zagi boss kata. Ayes bangweni. Somanela ba yima. Ayile ngicingayo lena mfethu. Ayenzekanga lena ngicingayo mfethu. Na. Cousin yami leyana mfethu. Ayingumuntu wami cousin yami nqabe serumini yami sibukele movie cha. Na fonini awunikanga chance ba wanthethe mos. Nangoku awunika chance ba wanthethe. Fonini ngiyakuxelela i-cousin yami leyana. Please mfethu. Ucace ngaqumbi man mfethu iqhumeni lezingoyi man. Ndo mfethu acela we. Fethu ngami yimi ngicela mfethu. Ngicela. Please, i-cousin yami nkosi ngamxelela iza endlini uzombona. Uzosiya nawe. Hello. Yangibalo imabokazi. Ubaba kulumkhathayo ngo. Ngomntana fundi. Ngiyamkhatha yo. Fonini Ngicela cousin yakho ubukela imovie ngoku into enizenzayo. Uyandazi mosifuni. Manje selo line fondini. Mina nami. Ngangila line wakho dikiwe fondini kaloku. Dikiwe ndisifumene zilele zandwani. Tango kaloku. Ubana bo. Esalapha isibanga. Sinye ibharu man. Lapha earien. Qonda basuka. Bengumsebenzi omncinci man wethu lo. Bona. Eziyaqhela masenwana mas. Fona ugade pha erumini yakho ungathi into zakho zithathwe ndimo. Ankathi into zakho zithathwe ndimo. Ankathi. Nawe into zakho ngathi zithathwe ndimo. Akho we yajuza wami. Ngibona khalas nafuna ithindo yakhe ni serious nangalalala la we. Yalala. Uwami ngalokulala foni naphani bazothatha sister wakhe foni. Ngagqibela kudala kwa ubamba. Kwabamba nje ubamba. Foni ngone chance wena zesinyuke apha foni. Yebo. Efunde boyika mna abantu. Asuwara kiswa nokuthela. Sithela manje. Okutsho izile kwey. Kanje. Ndizonithi inthethe. Baba ngama banwana undenza bani wena? Ndizonithi inthethe mina mos. Ngibanga uthethe kiswa. Ndiyamuyeka la mntana foni umhle kakhulu kaloku ufuna Ngiyakhule. Unzima uma nthethe. Mbone ba. Kiswa hama mfuni. So hard nokuvingela. Sapsi. Nokuvingela kiswa. Suzele piye ngafuni. Sathana. Akho wena ukuvingela kiswa. Man bawukazi man. Ungabambeki. Sekhona inethi leqaya kaloku mina fondini. Akho. Bona wena yo. Oyami kabakusasa yo. Oba wawuthenga uqala ngekhasi.
Yeah. Oh, like you swam. Mntaseka you right? Naranjani? Grand na man. Man. Ndiyava man ngamajita apha elantoza sibangweni yabo. Bengena ngokola nabo. Banceba bafikile ne. Then kwafika wena. Abagqagqanisela nento about le week angizo nento. Ima ndikucaciselele. Ba wena ne ufika endlini wangakho esene stress and then ubuze kenzeke ntoni athi angamazi ubrother wakho uphi. Ke ngoku athi bamba umkhaya wena umkhayele ke area yonke umkhayele and then xa usodini uyekile uba umkhayele uncamile uthi gqi iitshomi zakhe zixelele ba utheni yabo uzofila njani wena? Understand yabo. Understand nyenyana. But at the same time I'm confused amajita. I'm confused entweni, I'm confused kule nto ba ungizo ichomi yabo yabo. Njengoba bezichomi abafuni usupportana nendoni. Bona into ezinjalo. Ngoku bebona umjita esetrongweni ngoku abafuni nix endibasana nayo. Andiyazi ke. Bazi fake friends. Ndivile nokuhamba okay kwenzeke ndoni wena wafika wabagqagqanisela emveni kokuba uvile bana. Azange bathethe wena uve ngabantu estratweni kodwa echomi zawo uyayazi khaye baze kuwe bazothetha. So yeah man, I understand lo nto but at the same time ndiyacinga yabo. Ndifuna umjita siyomvisitela bayetrongweni yabo. Ndifuna na ube khona futhi uzosister wakhe yabo na uyombona at least umntawugweni yabo. Ngizoke ngicela umama. Yeah man, but andizoyazi mhlambi apha kule veki sizongena kuyo okanye clear but ndifuna uva ngawo yabo so that benoxela namajita ba okay masihambeni ngoku siye kumjita solanto so visit yabo. At least simbone manje ingabi ngathi ngoku sizichomi ezifake yabo. Ever since eselantozeni ngoku esetrongweni sisamuhoyi into ezinjalo yabo. So andifuni lo nto. I understand yabo. So ke wena ungasunixelele ke xa uready ngalomini. Mna everyday ndi free. Ane? Hayi ke mo singazi ke ngixelela amajita ba okay guys. Emini ethile sizoyibona nomjita but ukhona lo ongafuni uya pa. Fake friend. Udala lithetha lelo nizi. Ayifuni nyani except wena ke. Ayazifuni nyani ezindwana. Into endiqapheleyo ngabo ngoku ever since ndibuyile yabo. Ndisuka ngapha kelinye icala mosine ndaphinda ndabuya. Khayi ntoni khona nje le ndlela bancokola ngayo engathi ngoku khona into abanifihlela yona abathethi nix ngoku apha kum yabo. Ever since ndahambayo abasathethi nix bendibuza fonini why sishota ngoku apha egroupini badinga ayishushu bayadinga. Asibet bantwana babantu thina. Xa umuntu into ikuye bawufuna uthetha uzayithetha into bakafuna kafuni but izabuya kakubi into yalo. So umuntu mna ndimyeka ola hlobo ndiyamvula bakafuna uthetha ndizamyeka but into izabuya ngayo yawo. And surely nomama wakho kulanda wakuyo everyday uyakhala lo. Everyday uzale kaloku lo wafo ncenga lo mntanakhe lo wana yabo mntanakhe lo wana. But anyways man bilo nto lebe ndifuna uyithetha nawe ngayo. Okay. Otherwise ni right pha endlini. Si grand. Ne? Yeah man. But man jala ntoza ndatosha amajita apha evekini baxelele ba okay guys cela sibone nomjita yabo. Okay. Yeah. Ungixelele ke date baso mbona nini? Akunqaki ngezayo. Yaphi ndibonane yabo. Okay. Be grand yabo. Yeah. Ifoni uthini ngoku? Ufuna phandle sabini. Hayi ndothanda ndaphuma kwezonto masayenzi le mishikashika ndandiyenza ngawo. Ndisakhathilela. Mamela. Hayi. Father. Hayi mntana man, zaziyeke zonto man ngeze. Father. Unika ndo. Bamishikashika yakho. Uyayazi wena. Uyayazi thina soyithu saside. Ndo ngathi sasasebenza sasidibana sothi soyiphoti. Andiyazi. Ndoda man, kathi mayike email ndo bamishika. Yandibona ndiyaphela le ndawo. Ndakubona ndiyaphela. Ungazami kulo fatero ufika njengani. Uthi makakwenze kaloku.
Lakini ndimenjika akakola hapa ngiyo nalala lapha noma leyifika leyo izisibo lena nifakia leyo ngibuza kodwa yazi ba iyaphandwa labantu niza ndifumene icocaca ezinintsi apho uninzi kakhulu endifumileyo pha cause yamazi umakanilale njani ngizo ngosibizo ngizo igama layo yini lentwana hawu mntwana kodwa somenza umfazi wakho wena hayi ngithemba yo hayi ngicela ngo hayi yawazeka amadoda andiyiyo imofi Fater di serious man fater ngiyifuna nyande hayi means bona fater uzakuyicingela lona means wena yenza ngayenza waleko nilata kodwa ungabileki angayenze le lifunayo ufundoni into oyifunayo funa ndicenge wena uzohlala ngoba ngathi yoko yandiqela nongezo ndifuna ifowuni fateri ndifuna ifowuni uzakuyicingeke wena into olicingisayo ndinikele le yakho hayi ngathi izingile ziyovakasha ndithela ngemali ngemali hayi le nithetha ngayo wena mina ndithela ngemali ngemali hayi andinika yona ngathi funeke sithetha ngamanga kaloku ibona wona wena libala ba yabona kodwa nguwe umntu lapha uthi so saphinda ubuye pha kum ufuna uncedo lwam uba le ndoda ahlekwa hayi yawukhe ibonakale le ndoda sibone basithini yawukhe ibonakale Esibangweni ayakudlalwa hayi esibangweni zino zakiboss gada yo hayi esibangweni